Muko, muko. Muko lah, di muko lah. Duduk, Nan. Duduk, Nan. Pas. Satu, dua, tiga. Nah, ciek lai. Gaya bebas, gaya bebas, eh. Satu. Satu, dua, tiga. Coba. Ambo tu, Datuak Tulair. Datuak Sindo Makuto. Sambah sujud, salam diangkek, salam dianduang kiri kanan, lahia kapado Datuak nan batigo. Batinyo maadok nan rapek, sambah kapado basarato urang banyak nan lahia. Dipabanyak redo jo ampun, ditangguang salam jo maaf. Ampun samo kito pulangkan kapado Allah, pinta samo kito sarahkan kapado Nabi, sambah taruih jo. Sambah sujud salam tasimpuah, sabalik muka jo piawai. Lahianyo andai, hakikatnyo kato, alah dek ujan nan bapuhun, nyato limbago nan tajadi, kalau diuruik kini. Bago ka lalu ka muaro, agak sarantau sapanggala, siki sarangko dari Tacancang bayang ka langik, harus marak nan tatabuik. Kalau diimbau dimanuangkan, takalo maso dahulu, di musim maso saisuak. Mulo nagori ka balobek, nyatonyo adaik ka badika, cupak dirantang sakali, banamo cupak. Duduak di bungka atau lagu, di sanan undang mamain, main cibuik bakarang, bunyi paham dulu. Lah baduo patutan, lah babari balobek, lah baruwai, lah babuku, tibo di luak. Bateh batampak tumbuah, bamedan bapanganjuangan, wilayah samo baji, bapegang arek kato bana. Eriang gendiang pamainan baso, uji baiak tali pikatan, bahu pang silantu. Nan kato alek lah tibo, limbago jamuah lah datang, kok alek ko alah sapanuah rumah, jamuah lah sapanuah kampuang. Lah sanang nunggu ati mamak, suntang-suntang ati ibu bapo, manyanang pulo ati kalian. Tapi samantang baitu, ibo tibo rusuah mandatang tu, lai basabab damikian. Malah dek untuak Datuak, tatapi bapulek di siko papak, nyampang kok ragu sapakat. Nan tinggi kok kurang anjuang, nan gadang kok kurang ambak, nan patik di tongah kok di tapi, nan patik di ujuang kok di tangah. Bari di ateh kok di bawah. Tagak di sasak dengan sampik kok kurang aman sabaso. Ampun jo maoh kami pintak, izin jo rela. Lembak nan daripado itu, ado pusako di pangulu, cupak digantang pado mati. Asa mulo kato dulu, tigo limbago. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso basi, nan katigo silek. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang. Tasabuik di muluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih cilako kato, baso baiak tiok bibia, di dalam cupak di sel. Dek buek pakai bau, dek janji ka tumpakan, dek luruih tak dapek tidak, namun adat bapakai. Bamain adat jo gendang, batimbang baso basi, di dalam adat nan bapakai, banamo adat suku. Manuruik alun itu, tagak di olek basapakalan tu, talayang siriah pinang di dalam carano. Siriah aia nan sakapiak, pinang dari tanah data, sadar nan dari luak alun, gambia nan dari luak. Kono lah tibo di adapan Datuak, bakondak adat pusako. Tanam siriah tanam pinang tu, tanam karakok. Punya siriah koto pinang, ambiak rokok punyo koto. Itu nyo sambah dari kami, dari Dusun Kasitujuah, Sirawik Mancukalam. Ambo susun dari 10 tu, sambah dari 10 ni salam. Kato dia. Kami nan ka jadi isuak saponyo. Mandanga imbauan dari Datuak, takajuik rasonyo badan, takajuik rasonyo ati, tagamang rasonyo badan. Sabab baa tu. Batiup angin dari barat, barombuih angin dari timur. Batapuak di awang-awang, kilek tapajuang peti tibo, baguncang rasonyo alam, gemetar seluruh tubuah, lomah sagalo pasandian. Tapi baalah mangato, dek luri gayuang pati basambuik, bana kato pati dijawab. Tapi samantang pun baitu, dek kami duduak basamo, duduak baedar dalam adat, pusako balanggam di dalamnyo. Nak satali sajinjiangan, nak saikek sagarungguang. Bulek nak sagolek, picak nak salayang, dicari kato nan saiyo. Sabab baalah dek baitu, saukua jo mangko takanak, sasuai mangko manjadi. Samantaro bana kami ukua, kok lai di dalam ari adat, mananti Datuak sakutiko. Lah sampai, Datuak. Sampai tu. Datang dari Datuak, baliau sampai ka kami, kami tunjuak saponyo. Anu patuik jalan batampuah tu, cupak gantang pusako tata. Nyo kami pakai seperti nanti, tapi agak sagilo. Yang kasamolah kito yang hadir, ambo mandatangkan sambah. Adopun sambah nan akan diparsambahkan kapado Datuak pado wakatu iko kini. Olah ditantang panyambah, niniak mamak nan dari pangka. Bunyi lah samo kito donga, rupo lah samo kito liek. Luri gayuang pati basambuik, bana kato pati dijawab. Saluruih tantang itu, tantang di gayuang nan ka manyambuik, di gondang nan ka manyingka. Kok pandang jauah tu layangkan dek Datuak, pandang dakek tu kiekkanlah. Iyo bapulo lah baiyo, iyo batido, baitu sajo kasaponyo. Sajo pasambahan. Nah, sapanjang panyambahan Datuak nan talimpah pado kami, itulah kato sabananyo. Di aluran gandang ka manyambuik di gayuang, di aluran gandang ka maningka di gayuang nan ka manyambuik, dulu di kato nan ka manjawab. Pandangan jauah layangkan, pandangan dakek ditukiakkan, dipaiyo patidokan, di aluran gandang nan ka manyambuik, di gayuang nan ka maningka, iyo nak dari ambo kan, itu bana kato Datuak. Tapi samantang pun baitu, dek lai duduak baduo iyo batigo, duduak ba nan gadang tagak ba nan tuo namonyo, pandangan jauah dilayangkan, pandangan ampiang ditukiakkan, iyo mananti juo Datuak sakutiko. Datuak Sindang Mangkuto. Sungguahpun Datuak surang tu sajo nan tibo di awal kato nan sapatah, tagak imbau nan sakali. Sakaji Datuak sakorek kaki nan ambo mandatangkan sambah. Adopun sambah dipasambahkan kapado Datuak. Kok bunyi lah samo kadangaran, kok rupo lah samo kalihatan. Di aluran di gandang nan ka manyambuik, di gayuang nan ka maningka, lalu di kato nan ka manjawab. Sapakat kami sabalah kaniak, iyo nak dari Datuak. Sakian sajo pasambahan. Nan sapanjang pasambahan Datuak, nan ka jadi sawik saponyo dek kami nan sabalah kaniak. Sungguahpun tuo ka jigalo, Tuak, panah ditembak ka ilaman. Kan iyo kapado Datuak Sindang Mangkuto. Tapi baalah nyo kini, Tuak, tipak di diri badan baliau. Tipak di diri badan ambo ko, Tuak. Iyolah dek mati kato khalifah. Dek mako kato imanan dari Datuak, baliau dari Datuak Sindang Mangkuto. Tapi samantang pun baitu, olah ko luruih dari ambo, atau kok alun saluruihnyo, iyo nak pituah dari Datuak, sakian sajo, Tuak. Sampai dak? Lah sampai dek Datuak. Nan sapanjang pasambahan Datuak, nan ka jadi sawik sapo dek kami nan sabalah kaniak. Tantang mandanga rundiang dek Datuak, iyo pulo mah kironyo tu. Tapi baa nyo lai kini. Tipak dididi badan ambo ko tu. Kok balayia tu iyo manapi-napi. Sapantiang jo kapa ketek tu. Balayia manapi-napi. Takuik diriak jo lomah. Kok tibo badai musim bak kini. Kok karam ka musim. Nak jalan basuo nan baitu tu. Eloklah gayuang Datuak manyambuik. Eloklah gondang Datuak maningkah. Timbua di kato Datuak manyingkah. Sakian sajo pasambahan tu. Sampai ka? Sapanjang panyambahan Datuak nan talimpah pado kami, itulah kato sabananyo, tapi samantang pun baitu, tipak di diri badan Datuak namonyo kini ko, manuruik panilaian kami pado saat kini, kok balayia Datuak tipak pado nan kini, di aia, di angin salasai, ombak salasai. Jadi, manuruik paniliakan kami kini ko, lah patuik bona dari Datuak. Layiakan Datuak kami naiak dalam itu pulo. Sakian sajo kasaponyo. Nan sapanjang pasambahan Datuak, nan ka jadi sawik saponyo, dek kami nan suwala kami. Tantang di gayuang ka manyambuik, tumbuah di gondang ka maningkah, kandai ambo tahu di kami tu, kato Datuak. Tak lai Tuak, samantaro kami balayiakan, iyo mananti Datuak sakutiko. Datuak Sindo, Batua. Adopun tolak kato kito tadi tu, lah talotak sifat mananti. Agak talalai jo talambek, ampun jo maoh kami mintak, isin jo rila dari Datuak. Nan sapanjang pasambahan Datuak, nan ka jadi sawik jo saponyo, dek kami nan sabalah kaniak. Nan bak sintano urang manjaik, indak ka tatikam jajak, indak ka taulang. Sabab baalah dek baitu. Ka ditikam jajak kok lipuah, ka diulang kilek kok sipih, ka diulang kato kok batimbang. Namun bak tu nyo kini, kami maambiak ujuang pangabisan kato Datuak tadi. Mano ujuang pangabisan kato Datuak tadi? Nan partamo tantang dikaduduakkan kami. Nyampang kok ragu si pangkalan. Nan tinggi kok kurang anjuang. Nan godang kok kurang ombak. Patuik di ateh kok di bawah. Patuik di tongah kok di tapi. Patuik di ujuang kok di pangka. Tagak dek sasak jo sampik. Kok kurang aman jo santoso. Kurang sehat sajahtera. Diharap ampun jo karadaan. Maaf dimintak pado Datuak. Kan baitu kato Datuak. Indak lai Tuak. Intan jo Poji lah salajaran. Kilek jamin lah mancayo. Sampik tampak lapang pikiran, lah kowi bona nyo atak kito. Namun bak tu nyo lai kini Tuak, talotak puntiang ka ulu, di bawah kiliran tadi. Asa mulo kato dahulu, tigo limo ko nan tajadi. Partamo samo manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sombah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, mamakai baso baiak. Muluik manih salempoh kato, baso baiak gulo di bibia. Rajo alam di Minangkabau, pamuncak adat di Limo Puluah. Iyo curano urang namokan. Siriah jo pinang anggotonyo. Kalau tibo di lebakan kami nan basamo-samo tu, tagak dek kondak adat jo pisoko. Siriah salai nak bakunyah, pinang sadidi mintak digotok, rokok samintang, rokok sabatang mintak dipakai. Sampai itu kato Datuak. Tak lai Tuak, nan kato lah gugua di tapuak, nan lah tagajai di tangkai, nan kato lah isin dari Datuak, utang mamakai nyo kami. Tapi sumantang pun baitu, bagantuang ka tali tabuak, samo bapilin kaduonyo. Syukur pun kami Datuak suruah, Datuak nan di dalam iko pulo. Sakian sajo kasapo. Dari ujuang sampai pangka, dari pangka sampai ujuang. Nan sabari nan ilang, nan sadikiak di dalam ujuang. Badan tumbuah ni pusako tu adalah adat di sana nan dak ubah. Alah tantang di carano kami nan tibo di muko Datuak. Lah suko Datuak manarimo, kami lah sanang apo. Cuma ado bak kato-kato juo tu, bak santano urang batanun, iyo ni suto banang, kambang lalu bojuang. Rintiak nan timbang, kaki nan batuka. Nak sasuai rabah tagak, nak sakato cupak dipatang. Karano sudi lah kami gantuangkan, sagirolah Datuak mangambangkan, nak kami diam di balakang. Kami tarimo sajo. Yang di muko tu nasi campur tak ada, deh? Nasi lah cukuik. Alah, Mak, nasi. Alun, lah cukuik. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketek ni, ketek. Mulonyo ambo manyombah, bukanlah ambo urang cadiak pandai, lah buliah izin dari nan tuo. Kato pusoko ambo sampaikan. Dek sarak surang kato, biak hakikat tujuan nan dai. Bari balobih mangapuan julun kato nan manyakang, nan malukis dalam sidang dalam adat. Niniak mamak, ibu bako, pai pun taduduak, dek ancuang diri sasimbu. Basarik sarak mupagi di dalam limbong iyo, sambah di Datuak. Datuak siapo? Datuak Ponowajo. Datuak Sindo Umputo. Datuak Talayu. Sungguah pun Datuak batigo sajo ambo imbau, kasamolah Datuak niniak mamak nan hadir di siko, ambo mandatangkan sombah. Adopun sombah nan kami sambahkan, pihak wakatu iko kini, dek sarak surang kato, dek hakikat tujuan nan dai. Bari balobeh mangapuan julun kato nan manyakang, nan malukis sidang dalam adat. Niniak mamak, ibu jo bapo, baik pun nan tancau diri, dek sarak mupagi di dalam imbon sombah Datuak. Adopun sombah nan ka diparsambahkan, Biak tumbuah sarupo iko kini. Alah ditantang juanda nan ka tongah, lah tibo di kito nan basamo. Mambaatonyo lai kini, pandang dokek lah matukiakkan, pandang jauah lah mati. Lah salamaik samparono, tantang niaik edan juanda nan ka tongah. Mambaatonyo lai kini, iyo bapakaian dek kito lai sabagai manusia. Itunyo sombah dilalukan, panjang jo singkek, lobiah jo kurang, kato mintak mangisi. Sombah lah tibo pado Datuak. Sakian sajo. Salam nan tibo pado kami, iyolah kato sabananyo. Sombah ditimpokan ka nan rami, sombah ditimpokan ka urang banyak, urang banyak salimbago, urang tuo sabuah hukum, pangulu saundang-undang. Nan satali sajinjingan, Tuak, nan saikek sagarumbuang, samantaro bona diukua, mananti Datuak sakutiko. Bagai sapananti dalam adat. Tantu sajo nan taimbau, sakaji Datuak sakorek kakian ambo nan tangan sombah. Adopun sombah nan dipasombahkan kapado Datuak, alah tantangan panyambahan dari mamak dari pangka tadi, kok bunyi lah samo kadangaran, kok rupo samo kalihatan. Namun waktu nan kini, digondang nan ka manyambuik, digayuang nan ka manyambuik, digondang nan ka maningka, lalu dikato nan ka manjawab. Tipak di diri badan ambo ko, Tuak, buah nan alun masak ranun. Rintiak kok salah baragi, ragi kok salah batuka, pokan nan togak kok tak samo. Di awai raso tak mungkin, Tuak, dijangkau tangan tak sampai, namun waktu nan kini, digondang nan ka maningka, digayuang nan ka manyambuik, lalu dikato nan ka manjawab. Paiyo patidokan lah di situ, paukua pajangkokan, iyo nan mintak dari Datuak Sumarno Majo, jo Datuak nan sabalah kukian. Sakian sajo panyambahan. Pasambahan Datuak nan talimpah kapado kami, itulah kato sabananyo. Duri gayuang patuik disambuik, bona kato patuik dijawab. Tantang digayuang nan ka manyambuik, digondang nan ka maningka, iyo nan Datuak paiyokan. Kan baitu kato Datuak. Saluruh tantang itu, sabalun gondang kami tingga gayuang ka sambuik, iyo nan kami paiyo lo samantaro. Nanti Datuak tuntuko. Sungguahpun Datuak surang sajo nan taimbau, di lahianyo, di batinnyo, kasamonyo lah Datuak, ambo mandatangkan sambah. Adopun sambah nan akan dipasombahkan kapado Datuak pado wakatu iko kini, mandanga panyambahan mamak dari pangka, bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek. Tantang digayuang nan ka manyambuik, digondang nan maningka. Oh, manuruik paniliakan kami kini ko, ayo nak Datuak, bagindo masanyo. Sakian sajo. Lah sampai, Datuak. Kato datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami, itulah kato sabananyo. Tapi samantang bana baitu, duri gayuang ka manyambuik, sampai gondang ka maningka, tibo di kato ka manjawab. Kandak dari ambo tarabihnyo. Saluruih tantang itu bona pulo nyo kami, Tuak. Tapi, dek lah saluruih bona pulo dek Datuak, kami maikuik di balakang. Sakian sajo kato punyo, Tuak. Pasambahan Datuak kini ko, tantang digayuang nan ka manyambuik, digondang nan ka maningka. Iyo nak dari ambo kan baitu. Saluruih tantang itu, kok anyuik iyo pintasinyo, tabonang iyo kokek Datuak. Datuak Manodin. Adopun tolak kato kito tadi, talalai kami sakutiko, talambek sabuah buku. Sombah salam pun yo maaf samo kito pulangkan kapado Allah. Nah, sapanjang pasambahan Datuak nan talimpah kapado kami, itulah kato sabananyo. Tantang di edang nan di tongah, dipandang ilia jo mudiak, dicoliak kiri jo kanan. Pandang jauah dilayangkan, pandang ampiang ditukiakkan. Bari di ateh lah di ateh, bari di bawah lah di bawah. Lah elok pamenan adat, lah baiak salendang dunia, lah golang sandaran tangan, lah cincin saiko jari. Tasangkuik ka pucuak bulek, tatambang ka urek tunggang, di batang ular tagantuangnyo. Tapi samantang baitu, kok basuo sirang jo pancuang, kok batamu jarang jo rapek. Ampun jo maaf, kok mamintak izin jo rela di Datuak. Kan baitu kato Datuak? Nazar kini jalannyo bona, ditiliak dikanang-kanang, dikanang sampai ka langik, sampai ka tujuah lapiak. Kokoh idak manancolo, cuek idak manalumbu. Cupak lah bapanang gantang, lah elok tatangkak. Tumbuah di tanah sanubari, urek bajero di nan lain, pucuak malepai awan bilu. Di tangkai bungo nan kombang, di pucuak buah nan ranang. Kuliknyo paham jo hakikat, pasak iradat pado Allah. Namun batonyo lai kini, tantang di edang nan di tongah, nan bak andai Datuak tadi, kok aia mintak diminum, nasi mintak dimakan. Kan baitu kato Datuak? Ndak lai tu, Basuo jo batatah di patitih, rami lah pasa di Payakumbuah, rami di anak Balai Panjang. Sadang ka sawah kami lai namuah, Tuak, kono makan nan taidang, juadah nan taidang. Itunyo, sakian sajo kasampaiannyo, Tuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai ka kami, yo kato. Manuruik parundiangan Datuak lah sanang pulo ati kami. Nan kami alah mambari, nan Datuak lah manarimo. Yo samo-samo kito pakainyo, Tuak. Jadi itu jawabnyo. Ayo mulai, Datuak, dari pangka nak kami ikuti di ujuang. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Datuak Rajo Relo nan Koruik. Datuak Rajo Mangun. Datuak Rajo Sinaro. Sungguahpun Datuak baduo batigo tu sajo nan ambo imbau, ambo ka mandatangkan sombah. Adopun sombah ka dipasombahkan bakeh Datuak tumbuah sarupo iko kini. Salam tajelo ka nan rapek, sombah kapado nan basamo, awa jo rundiang ka disabuik, mulonyo kato ka dikambang, mako dipintak banyak-banyak kapado Datuak. Pucuak bulek jo urek tunggang, sarato manti jo dubalang, niniak mamak nan basamo. Pucuak bulek gantuang adat, lantak suku tambang kato, inggo bari mintak turiang, inggo balobin mintak togak, ambo ka mandatangkan sombah. Adopun sombah ka disombahkan bakeh Datuak tumbuah sarupo iko kini. Nan kato alek lah tibo, limbago jamuah lah datang, kok alek olah sapanuah rumah, kok jamuah olah sapanuah kampuang. Lah sonang rungguah jo ati, santoso mamak, sanang bona ati kami. Namun, nan takilan dalam ati, nan tarigi pado mato, tibo-tibo Tuak rusuah lah datang, alah basabuik ka karano. Tantang di kadudukan Datuak, kok di ateh selo bulek, Tuak, kok di ateh simpo kotak. Kok ragu janang jo juaro, nan tinggi kok urang anjuang, Tuak, nan godang kok urang ambak. Bari di tongah kok di topi, bacuik tujuang kok di pangka, tagak di sasak jo sampik, kok kurang aman jo santoso, kok kurang sehat jo tera, diarok ampun kareh amak ampun pintak panjang. Lembak nan daripado itu, tantang juadah nan di tongah, nan baririk di ruang topi, Tuak, nan basusun di ruang tongah. Nan bak dangan bungo adat, ka lah tibo di ateh pandang. Tapi samantang itu, Tuak, sabuah pulo nan marusuah, jarang jo rapek ka basuo, sero jo pancuang ka batamu, nak babari izin jo rela di ati. Nak salamat, Tuak, nak samparono, nak salamat kito palakukan. Itunyo sombah dilalukan, sombah lalu salam kumbali, jo bangkato bunyi nan didonga di Datuak. Lah sampai. Sombah nan sampai bakeh kami, ka jadi sawik sabuah kami sakarek kami. Diciliak takadim sombah, ditimbang maklum kato, tabayang bari jo balobe, nyatonyo ado. Lingkuang-lingkuang kato adat kini manuang limbago-limbago di nan rapek. Kato Datuak duduak sapatah, nanti Datuak duduak. Di dalam adat, Tuak. Saukuak pamaingan adat sasuai jo pamaingan saukuak. Bari gayuang nan ka manyambuik, kato nan ka manjawab. Bari gayuang nan ka manyambuik, kato nan ka manjawab. Sakian sajo. Lah sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai ka kami, itulah kato sabananyo. Nan ka jadi jawek sapo dek kami sabalah kaniak, kayo dek parsambahan niniak mamak dari pangka, nan talimpah pado kito nan basamo. Luruih gayuang pasti disambuik, bona kato wajib dijawab. Kini tu tibo di gayuang ka manyambuik kato ka munisi, nak dari ambo talabiahnyo. Kami tuan lah kato Datuak. Saluruih satangah itu, Tuak, kato surang dibulati, Tuak, kato basamo dipaiyokan. Samantaro pandang jauah balayangkan, panampiang batukiakkan. Manti jo Datuak sakutiko. Datuak Rajo Bangun. Sungguahpun Datuak surang sajo nan taimbau, tapi dek paham nyo bamasuik, kasamonyo lah Datuak niniak jo mamak nan sabalah kakian, ambo mandatang sambah. Mano lah sambah diparsambahkan, tumbuah sarupo iko kini. Kan iyo dek parsambah niniak mamak dari pangka, nan talimpah pado kito nan basamo. Kok gayuang pasti disambuik, kok gondang wajib ditingka, kok kato wajib dijawab, tumbuah sarupo iko kini. Tibo di gayuang ka manyambuik, kato ka munisi. Yo nak dari Datuak Rajo Mangun talabiahnyo, itu sajo saponyo. sampai di kami, ka jadi saponyo. Kalau tantang panyambahan mamak dari pangka taradok kito nan basamo. Ko bunyi iyolah samo kito danga, rupo lah samo kito kali. Jadi namun bak tu nyo lai kini, di gayuang nan ka manyambuik, di kato nan ka maningka. Nak daripado ambo, kan baitu kato tu. Bana pulo nyo kami tu, tapi dek manuruik panilian pandangan kami, mungkin itu labiah baiaklah Datuak manjadi nakodonyo. Itu pulo tu. Lah sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai ka kami, itulah kato sabananyo. Tibo di gayuang ka manyambuik, di kato ka mamunisi. Eloklah Datuak mampalalu ambo dalam itu pulo. Kami tu bana tujuan Datuak. Yo, saluruih tantang itu, Tuak, bana pulo jo ambo, tapi samantang pun baitu. Eloklah kato kito pulang ka asalnyo, Tuak, buliah dipulang ka ganggamnyo, pinang sulik tampuaknyo. Yo, samantaro ambo baiyo mananti Datuak sakutiko. Datuak Rajo Sanaro, lah kami paiyo, patidokan, lah kami pungkua, pajangkokan tantang di pasambahan anak mamak dari pangka nan talimpah pado kito nan basamo. Tibo di gayuang ka manyambuik, di kato ka mamunisi, kini tu kok bulek sagolong tu, picak salayang, tibo di gayuang ka manyambuik, kato ka mamunisi. Lah sapokat kami di Datuak Rajo Sanaro ka mamunisi, itu sajo saponyo. Kaluaran diri badan ambo ko tu, umpamo sampan ketek, kalau iyo nabu-nabu, ka tangah, tapi tu ambak, ka tapi, biak. Dan basuo nan itu, bialah eloklah Datuak. Tanggalam, biar sanang, biarlah Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai ka kami, itulah kato sabananyo. Yo, dek tiliak pandangan kami tu, tibo di badan diri Datuak kini tu. Kok ayam tu lai tapacik di juaro, Tuak, podang tapacik di pandeka. Artinyo mano kini tu, kok kurang tu lai raso ka batukuak, Tuak, kok singkik lai raso ka buleh, maklum Datuak tantang itu. Lah sampai Datuak. Kato datang dari Datuak, sombah sampai bakeh kami, malaki kami, bapak kami, nanti Datuak sakutiko. Datuak Pondok. Ah, batua. Adopun tolak kato Datuak tadi, talalai kami sakutiko, talambek sabab dek baukua, ampun jo maoh kami mintak, izin jo rela dari Datuak. Tantang kato, sombah Datuak datang ka kami, indak kami ulang kini, indak kami tikam jajak, ulang kini ko tikam jajak, timbang nan ka disabuik tu juo. Nan partamo sakali tantang kadudukan kami, selo kurang bulek, singkok kurang kotak, kurang aman jo santoso, kurang sehat jo sejahtera. Patuik di tongah kok di topi, patuik di ujuang kok di pangka, ampun jo maoh kami mintak, izin jo rela dari Datuak. Kami tu kato Datuak. Bana, Tuak. Nah, daripado itu, bana pulonyo kami. Tantang kadudukan kami lah sadang elok kami. Nyo Datuak. Nan kaduo sakali tantang di edang nan di juada nan ka tongah. Lah bariuik di ruang topi, lah rarak di ruang tongah. Lah bak sintano urang sumbayang, lah malokok syarat jo rukun, lah sia sunat, lah ulu sabab baomah, lah Datuak. Kami tu kato Datuak. Sipaik tantang kami maomakan. Namun baatonyo lai kini tantang di patata Datuak juo bagantuang tali tabuah samo dikomba kaduonyo. Walaupun kami Datuak suruah, Datuak naiak dalam itu pulo. Sakian sajo pasapo itu. Lah sampai di Datuak. Lah sampai tu. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai di kami. Nan ka jadi jauah sapo di kami sabananyo. Intan jo kudi salandaran kito milang cayo. Kalau raso kini sosak pampek pakang kapang kila kami bona. Nan bak pitata tadi, kami tu Datuak tadi, tantang juada nan di tongah, kan bak sintaro urang sumbayang, taraso salah marapun lah, kan kami bari pilo pulo. Cuma kini tu, lah kami alah mambari, Datuak alah manarimo, yo samo-samo kito pakai sajo lah, Tuak. Lah samo-samo lah, Tuak. Mulailah Datuak dari situ, nak kami jangan dari situ. Ah, kami baco Bismillahirrahmanirrahim, kami mulai, Tuak. Ambo, Tuak. Sungguah pun Datuak surang sajo nan taimbo dek kami sapolah kaniak, saratonyo lah Datuak niniak mamak kayu. Indak kato tantang di parsombahan kami, indak ka kami panjang, tantang di niat masa Datuak. Kok ado rusia nan tasimpan, batin nan talatak. Oh, kok nak muntak ka muko lah, pado kami. Nak itu pulang maklum ka Datuak. Kato nan datang dari Datuak tu yang sampai ka kami, kami kecek sabuiknyo ka kami. Kalau caliak ka ujuik paham tu, asa ka paham nyato di kito mudi taruih batin. Jikok diratui silisiah, jikok diundang tu bareh, alah tantu ka. Tapi samantang baitu, ambo samo kato tibo lah ka salangkah kato sampai, alah wahan lah. Basulik nan di budi tu kalau rumik kini. Senjang mambalik ka balik. Nak jan basuo nan baitu, elok dituruik bari adat, tapi gagam kato banyak patah. Kalam nan banyak limbago urang tuo, sabuah hukum pangulu, undang-undang ulama saluruah. Nak nyo sakali sajinjang, nak saikik saburuang, nak saukua lahia batin. Sasuai mako manjadi, saukua mako tatap. Kato surang dibulaki, kato basamo dipaiyokan. Lamak siriah ka sirak, lamak kato di hadapan. Nak dapek kato nan sabuik, kok lai dalam adauk nanti jo sanang. Lah sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sombahan sampai bakeh kami nan ka jadi sapo. Namun bak tu nyo lai kini, indak kan diulang kili, indak kan ditikam jojak, tantang kato Datuak tadi. Mak Nyuang, kalau ado lah rusia tasimpan, batin talatak, agak sagiro malah Datuak. Itu nyo sombah dilalukan, sombah lalu salam kumbali, jawaban kato. Ini pintak. Mulonyo Datuak ambo imbau pihak wakatu iko kini, tagak di imbauan sakali, kato sapatah ka dipuhunkan. Nyato di andai bahakikat, alua tajambo ka dirunuik, patuik tarapak ka ditunai, ujuik sambah ka diadang, papara rundiang bakeh Datuak. Nyato di lingka bariadat, dalam lukisan limbago ati kami, lipo bak tanun kaujanan, nan bak pasua di poronyo. Syariat tolak bakeh Datuak, hakikat bakeh nan basamo, sombah di Datuak ditibokan. Adopun sombah salam ambo, pihak uko tu iko kini, nan diri badan ambo ko tuak di dalam adat nan ompek, oso pangulu basibiring, koribaknyo dalam adat duo andiko balahan takalo maso dahulunyo. Wari bajawik dahulunyo, dari Datuak Kapatiah nan sabatang, duo jo Datuak Katumangguangan, nan katigo dek anak dengan bapak, kalau sakaja samo latiah, nan salola samo baya. Nan kaompik dek basambah tunggang, tuak sambah tunggang iyo dari ambo, titah nan kodin dari Datuak Manodin. Alah kalau ruinyo baitu, nak pituah juo dek Datuak. Lah sampai dek Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai ka kami, ka jadi saik sapunyo. Ditiliak awalnyo kato, di lingkuang anu patuik, dipandang hakikat rundiang. Osa di dalam bari. Tapi dek bari makanan paek, dek ukua makanan kabuah, baiyo bulatan kato. Rundiang saiyo dituah, bukan kato mangokok. Dek kami baitu pulo. Ujuik nan samo sapangona, paham nan samo saiktikat. Rundiang diambiak bastina, kato dilotak jo mufakat. Ago mancari kabulatan nanti tu sakutiko. Dalam adat tu. Bangun. Sungguah pun Datuak sorang sajo nan taimbau, tapi dek paham jo mukasuik, kasamonyo lah Datuak ambo mandatangkan sombah. Adopun sombah nan akan dipasombahkan kapado Datuak pado kutiko kini, tantangan panyambahan mamak yang dari pangka. Bunyi lah samo kito donga, rupo lah samo kito liek. Ruinyo gayuang patuik disambuik, duri kato patuik dijawab. Saluruih tantang itu, tantang di gayuang nan ka manyambuik, di gondang ka maningka, manuruik panilian kami. Yo, nak dari Datuak Bangun, sakian sajo pasambahan. Sampai. Jadi, biar di wakatu kini ko gondang batingkah, gayuang disambuik. Jadi, gondang nan kami ningka di gayuang nan kami ambiak, dari sini kan itu, itu, semono. Walaupun dek kami selaku niniak mamak, selaku niniak mamak, picak tu lah buliah dilayangkan tu, buliah tu lah buliah. Jadi, kato nan kami jawab, gondang nan kami ningka, oh, lalu tu. Lah sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai ka kami, nan ka jadi saponyo. Tantang di gayuang nan ka manyambuik, di gondang nan ka manikah, picak lah salayang, bulek lah sagolek. Iyo nak dari Datuak kan baitu? Saluruih tantang itu manuruik panilaian kami. Borek tu nak sapikua tu, ingan nak sinjiang. Ayo balalu Datuak Rajo Mangun sakali. Datuak Paduko. Adopun nan taolak kato Datuak tadi, talalai kami sakutiko, talambek sabuah dibuko, maaf jadi mintak kato Datuak. Jadi kato nan datang dari Datuak, bunyi nan sampai bagi kami, ka jadi sauik saponyo kami sabalah kini, namo kini tu. Dek kami salaku niniak mamak namo kini tu. Picak tu lah buliah dilayangkan, bulek tu lah buliah digolekkan. Lah bak ibarat ayam tapacik di juaro tu. Lah bak padang lah pacik di pandeka, lalu di bana dari Datuak, itu pulo ka sapo. Lah sampai, Datuak. Sampai lah. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai bagi kami, nan ka jadi sauik saponyo dek kami sakali kini. Nan kato lah izin rela dari Datuak, sipaik tan kami yang banakan. Tapi sumantang pun itu, samantaro kami bakato, kami mananti juo Datuak sakutiko. Agak sagiro malah, Datuak. Kato hakikat tujuan nan lai, mari balobeh nan mangapuang, juleh alua nan mancokor. Dek limbago nan balukih sagalo sidang dalam adaik, niniak mamak ibu jo bapo, baiak pun bana nan taduduak, ancau dek biruih nan sasibuah, basa dek serai yang bapagi, di dalam limbo kasamonyo, sombah di Datuak ditibokan. Adopun sombah salam ambo, pihak uko tu iko kini. Kan dek niak tan ati sunu bari tu, alun bariak nan balambai, dek lawik ko tacakuik jalo, dek cupak ko jolong piawai. Naraco jolong bapaliang, asa limbayuang ka ditanam, satitiak ujan dari langik, jatuah ka alam ka bumi ko, kini ka jadi anak sungai. Datuak lah nyato di sanan bakayu adaik jo pusako, sampanyo bari balobeh, baalah badan diri kami. Sajak salangkah turun janjang, bari tarantang lah dituruik, labuah nan golong lah ditampuah. Lah tibo di korong kampuang iko, alah sabanta antaronyo, di elok baso niniak mamak, di tingkek tanggo rumah Datuak, lah salalu Datuak ka baujuang, lah duduak di parato gadiang. Namun bak tu nyo lai kini, alah sabanta antaronyo, salasai siriah jo pinang, santoso minun jo makan. Tagak dek siriah nan sacabiak, bak raso dapek pariso buliah, sajuak ka di lantuang sasisiknyo, tampan tabukak kiro-kiro. Bana lah patuik kami sabuik, adok ka diri badan Datuak, simpan dek Datuak lahia batin, rago salidik jari manih. Salingka jari kalingkiang, pasal nan raik ka dibukak, raik takanduang dalam batin, kini ka kami kambang leba, kapado Datuak taunjuaknyo. Alah ka patuik kami unjuak, iyo nak patuah juo dek Datuak. Sampai intan di ateh umai tu, bak urai dalam tarajuah. Kilek lah labiah bak disapo, cahayo lah labiah bak dijanang. Lah taramba di mantaji, lah tarokam di ati kami. Dek urang malin saromo, dek pangulu saniko, urang banyak salimbago. Dek kami baduo tigo tu mananti Datuak sakutiko, samantaro kami baiyo. Oh, Pangeran, kini ko, tantang mamak kito nan di pangka ado pado kito nan basamo. Kok kato iyo patuik dijawab, kok gondang iyo patuik batingkah, nan ka manjawab kato, nan ka maningkah gondang, ayo nak di Datuak tibonyo. Sakian panyambahan. Lah sampai Datuak Mangun. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai ka kami, kan iyolah kato sabananyo. Tantangan di gayuang ka manyambuik atau di gondang ka maningkah, kan dari kami bana, tapi kami tu bana kato Datuak. Saluruah tantang itu bana pulonyo kami. Tapi samantang pun baitu, nan badan diri kami ko, nampaknyo rintiak tu kok salah ragi, ragi kok salah batuka. Pakanyo tagak ko tak samo, di awai raso ka mungkin, di jangkau tangan tak sampai. Tali nan taguah ko tarantang, buang ka bunci di kumpalan, supayo suri raja nelang, eloklah Datuak manyudahi. Baitu pulo sapo. Oh, sampai, Datuak. Kato nan datang dari Datuak nan tibo ka kami, lah sasuai sapakaik kami sajak batuo-tuo, iyo, namo banyak jan rimbo-rimbo batutua, iyo sudah. Datuak Paduko. Ambo, Datuak. Adapun talak kato Datuak tadi, talalai kami sakutiko, talambek rago dek baukua. Baukua pamenan adat nan sasuai cupak dipakai. Nan sapanjang pasambahan Datuak nan talimpah kapado kami nan basamo, iyolah kato sabananyo. Dek kami nan ka jadi taguah jo saponyo, Tuak, sahaja dirundiang Datuak nan mandatang atau diandai nan lah tibo. Alah, adalah lam niat nasa sungguah dikanduang cinto-cinto. Lalu rido na dari Datuak. Baitu pulo sapo, Tuak. Lah sampai, Datuak. Lah sampai, Tuak. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami nan kan jadi sawik saponyo dek kami sakarek kaniak. Nan kato lah isinnyo lah dari Datuak, umpatan kami banakan. Tapi sumantang pun baitu, Tuak. Dek kami, samantaro kami bakoko jo bakomih, iyo ba nan iyo Datuak sakutiko. Kami pakai, Tuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuak Paduko Rajo. Yo, ambo. Datuak Talai. Datuak Sendo Mangkuto. Sungguah pun Datuak batigo tu sajo nan taimbau. Mulonyo ambo ka marambah, anyuik lah kasiak badarai-darai, daun baringin jatuah batimpo, jam bampai. Mulonyo ambo ka manyambah, bukan doh ambo urang cadiak pandai tu. Mungkin ado adat pusako nan ka ambo sampaikan. Saluruih tantang itu. Wari bajawek di niniak muyang kito, Datuak Papatiah nan Sabatang, duo jo Datuak Tumangguangan. Takanduang dalam adat nan ampek. Partamo ka ribaik dalam adat, kaduo andiko nan babalahan, katigo pangulu nan basibiran, nan kaampek anak dengan bapak. Di dalam pohon adat, piak di koto iko kini. Takobek ambo dek nan panjang tu, talilik ambo dek nan tuo. Kok lai luruih tibo di ambo, tolong dek Datuak mambanakan. Kok dak luruih tibo di ambo, nak pituah daripado Datuak. Itu nan sambah di laluan. Sambah tibo salam kumbali, jawaban kato nak didanga. Pun ini mintak di Datuak. Lah sampai, Datuak. Bilang sampai tu. Sapanjang parsambahan Datuak lah taserak ka tongah-tongah, lah tatabua ka muko rapek, nan talimpah kapado kami. Bunyi dari ato kami donga, nan tujuan lah maklum pado kami. Namun bak atonyo lai kini, pihak di kami nan basamo, kok ilia tu tantu nak sarangko dayuang, mudiak nak sarontak galah. Nak samo satuju ka nan elok tu, nak samo sapakat ka nan bana. Saluruih tantang itu, Tuak, kato Datuak dilotak dalam bari, rundiang disimpan di limbago. Samantaro bana kami ukua, iyo mananti Datuak sakutiko. Sapanjang parsambahan Datuak nan dari pangka nan mandatang kapado kito nan basamo, kok bunyi tu iyo lah samo kadangaran. Tapi samantang baitu, pihak di kito nan basamo, tantu nak sapakat ka nan elok, nak satuju ka nan bana. Saluruih tantang itu, kok gayuang tu tantu iyo biaso sambuik, gondang biaso tingkah. Saluruih tantang itu, manuruik pandapek kami, iyo tantang di gayuang ka manyambuik, di gondang ka maningkah. Kami sorang ka rayuan. Datuak Bagindo Palano. Ambo, Datuak. Adopun nan taulak, kato Datuak Kadi, talalai pulo kami sakutiko, talambek pulo sobab di buko, maaf juo dimintak, kato Datuak. Samo pulang. Jadi, kato nan datang dari Datuak, bunyi nan sampai bakeh kami, namo kini tu. Kok rupo lah samo kami liek, bunyi lah samo kami danga. Bak kato Datuak juo, namo kini tu, tantangan di panyampaian Datuak taradok kami. Lah elok bana ditimpo baiak, lah lamak ditimpo manih, namo kini tu. Lah patuik bana dari Datuak, itu pulo ka sapo? Ah, sampai itu. Sampai. Kato datang dari Datuak, sombahan sampai bakeh kami, kami malopakan. Mungkin sombah diulang bakeh Datuak. Datuak Paduko Rajo, Datuak Mangkuto Senang, Datuak Tabail, Datuak Jo Senaro, Datuak Sampono Majo. Ambo, Tuak. Sungguah pun Datuak barompek tu sajo nan taimbau. Awaknyo rundiang ka disobuik, mulonyo kato ka dikombang. Yak di kato iko kini. Sanjuang dan puji kapado Allah, Tuhan baka sifatnyo kodim, lagi pangasiah dan panyayang. Salawat dan salam kapado Nabi, pimpinan sakalian umat, pangulu sakalian Rasul, payuang panji muka malidak. Kamudian daripado itu, ampun jo maaf ambo mintak kapado saluruah niniak jo mamak. Pucuak bulek jo urek tunggang, manti jo pagawai, alim ulama cadiak pandai, suluah bendang camin tari dalam nagari. Ibu bapak karib karabat sarato jo bundo kanduang di lingkuang alua jo patuik. Tagak dek bari cupak jo gantang, sombah lalu salam tunjuak tibo di kito nan basamo. Nan kato iyo baitu. Samo manyarah kito pado Allah, samo maikuik kato Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguah, ujuik nan tatap salamonyo. Rasul Tuhan Nabi Muhammad, pangulu sakalian alam, wari nan tidak buliah ilang, alua nan tidak buliah putuih, bapakai juo sampai kini, ado papatah mangatokan, nak luruih tujuan adat, nak aluah manantang bona. Bona nyato aluah tabontang, adat kusu cupak bapakai, torang dek kito nan basamo. Putiah nak sarupo kapeh dicabiak, kini nak sarupo ambun tagantuang, nan kato iyo baitu. Lah talelo, lah tarupo, lah taanta ka adapan Datuak, nan banamo carano kami. Asalnyo loyang jo timbago, ukianyo sariak bana ampuah, batutuik jo sapu tangan, batatah maniak paramato. Isinyo adat nan batuang, isinyo nan anggotonyo adat nan baisi, sarato limbago nan batuang. Ujuik sombah kami kapado Datuak nan basamo. Nan taunjuak nan batarimo, nan tarampak nan batanai. Nak tarimo pakai lai dek Datuak. Adat iyo dek bapakai, tadok ka diri badan Datuak nan basamo. Itunyo sombah dilaluan, sombah tibo salam kumbali. Japan kato nak didonga, tak dek Datuak. Lah sampai Datuak. Ah, sampai tu. Mandanga rundiang dari Datuak, sombah nan sampai bakeh kami. Disimak kato ciek-ciek, mandonga papatah patiti. Nan bak umpamonyo gadiang tu nan batandan babuah lobek. Kulik toba bakasuah pulo, tampuruang pajago diri, isinyo santan jo tangguli, minyak takanduang di dalamnyo. Kulik lahia kaji tarikat, jalan nan luruih lah tarontang, syariat pedoman alua, hakikat tujuan batin, makrifat tujuan bana. Kalau lah tibo kito di situ, tu lah dapek minyak dalam santan. Tapi baalah mangatokan sawajah diri badan kami. Dek alun tibo kami di situ, alun basuo nan bak kian. Sio-sio nagori alah tu, jikok takasia utang tumbuah. Nak jan basuo nan baitu. Patuik dituruik bari adat, patuik digonggom kato bana. Alua juo nan baturuik, jalan juo nan batampuah. Pado kato iko kini tu, kato Datuak dilotak dalam bari, rundiang disimpan di limbago. Samantaro bana diukua, mananti Datuak sakutiko. Lah sampai Datuak? Sampai. Kato datang dari Datuak, sombah nan sampai bakeh kami, nan ka jadi sauik disaponyo. Bana cari dek Datuak minyak dalam santan, nak dapek isi jo anggotonyo. Kami mananti sakutiko. Datuak Majo. Sungguahpun Datuak surang sajo nan taimbau di lahianyo, di batinnyo kapado kito nan basamo. Tantangan panyambahan mamak yang dari pangka kini ko, bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek. Luri gayuang pati disambuik, Tuak, bana kato pati dijawab. Saluruih tantang itu, manuruik paniliakan kami kini ko, tantang di gayuang nan ka manyambuik, di gondang nan ka maningka. Ayo nak di Datuak Majo luruih. Sakian sajo pasambahan, kato nan mintak dibunyi. Lah sampai, Datuak. Nan sapanjang pasambahan Datuak, nan ka jadi ijab sapuanyo dek kami nan sabalah kaniak. Dek manyang di nan tumbuah, Tuak, dek manimbang di nan ado. Tumbuah saroman sarupo iko kini. Alah tantang ni panyambahan mamak nan datang dari pangka. Lah taserak ka nan rapek, lah tatabuah ka nan banyak. Mun di ati ni lah samo kadangaran. Tapi baa nan lah kini, kok gayuang patuik kito sambuik, kok gondang patuik kito tingka. Kato patuik kito bunyi isi. Kan baitu kato Datuak. Dak lai, Tuak, tantang di gayuang ka manyambuik, tumbuah di gondang ka maningka. Iyo lalu bona dek Datuak, sakian sajo pasambahan. Datuak Lindong Lano. Ambo, Tuak. Adopun taolak kito-kito tadi, talalai kami sakutiko, talambek sombah dek baukua. Sombah salam ampun jo maaf samo kito pulangkan kapado Allah. Samo. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai ka kami nan ka jadi isuak saponyo. Tantang di adat nan baisi, di limbago nan batuang, dalam carano nan batungkuik. Kok buhun mintak diurak, kok lah mintak disigi, kok lah cukuik syarat jo rukunnyo sarato pakailah sakali. Kan baitu kato Datuak? Bana, Tuak. Saluruih tantang itu, dek kami nan ka jadi isuak saponyo tumbuah sarupo iko kini. Samantaro buhun kami urak, kolam kami sigi, tarang tarupo kami liek. Mananti juo Datuak sakutiko. Sampai, Datuak. Sampai, Tuak. Didatangkan sombah, dipuhunkan salam, iyo nak kato sudah itu. Talayang pandang ka buruah, Tuak, tatukiak kabek ka, tatukiak pandang ka nan bakabek. Kabek iyo nak baungkai, tarang nak balie. Pakailah dek Datuak, itu inyo sombah dari kami. Diam sajo, Datuak. Datuak Indo Malano. Ambo, Tuak. Adopun taolak kato kito tadi, lah talotak sifat mananti. Agak talalai jo talambek, ampun jo maaf kami mintak. Sinjo rela di Datuak. Pulang pado Allah, Tuak. Nan sapanjang pasambahan Datuak, nan ka jadi ijab saponyo dek kami nan sabalah kami. Alah tantang di adat Datuak, nan talelo, nan tarupo, nan taanta ka muko kami. Kok tarang alah kami liek, kok kalam alah kami sigi. Tumbuah di adat nan Datuak isi, di limbago nan Datuak tuang. Putiah nan tidak lai bakumuah, janiah nan tidak lai bakunuah. Kok paek lah tibo di bari, kok ukua lah tibo di kabuang. Rumah godang balantai papan, datar nan tidak bapasagi, aluih nan tidak bapasagi, aluih nan bak dinding camin. Namun bak katonyo lai kini, tantang di adat nan baisi, di limbago nan batuang. Iyolah sifat manarimo kami tu, sakian sajo. Lah sampai, Tuak Majo? Sampai. Sambah dianjuangkan basamo, salam diambak bakeh Datuak, iyo nak kato sado itu. Kok iyo mamaek lah tantang bari, maukua lah tantang kabuang. Sanang suko ati kami. Alhamdulillah ka saponyo, Tuak. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Pertama sekali, mari kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang mano pado siang hari kini, siang yang diberkati oleh Allah, pado siang yang cerah ini, kito lah samo-samo diberi izin, diberi kesempatan dan kesehatan di Allah Subhanahu Wa Taala untuk samo-samo menyaksikan itunyo dalam lewakan pulu pado hari kini. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik kami sekalian, lapun malapun Indragiri, naiak juaro ka Batipuah, sungguah pun ambo tagak badiri, hakikatnyo labiah dari basimpuah. Kato pitawet dari Nabi, ucapan nan lazim di tanah Minang, sambuiklah salam dek nan basamo, salam dari hati nurani, dari niniak nagari Sanang Muaro Lakin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sanjuang dan puji kepada Allah, Tuhan baka sifatnyo kadim, pangasiah jo panyayang, tak piliah kasiah, tak pandang sayang. Salawat dan salam kepada Nabi, Nabi kito Nabi Muhammad, panghulu sagalo rasul, pimpinan sagalo umat. Nan diri baliau tu indak dapek kito liek, itunyo dapek wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Turun ilham daripada Allah, tampek maniru manuladan. Bokeh mangadu buruak jo baiak, karano baliau tak di dunia, arwahnyo sajo kito syafaatkan baliau dan kito minta kurnia Allah Subhanahu Wa Taala. Inyo juo nan kan manolong inyo kito. Kemudian daripado itu, ampun jo maaf kami mintak kapado sagalo niniak mamak nan gadang basa batuah, pucuak buleknyo jo urek tunggang, sarato manti jo pagawai, hulubalang jo ampang limo, sarato alim jo ulama, alim ulama palito alam, suluah benang dalam agamo, camin nan taruih ka akhirat, sarato jo cadiak tahu pandai. Juo kapado Bapak Wali Nagari sarato parangkatnyo, Bapak Ketua KAN sarato anggotanyo, tak lupo juo kapado bapak-bapak, ibu-ibu, bundo kanduang di dalamnyo. Umumnyo kapado kito nan hadir, saluruah kito nan hadir dalam majlis kini ko. Tagak dek adaik jo pusako, limbago cupak jo gantang, tujuan barih jo balobeh, sambah lalu salam taujuak, tibo di ambo manyampaikan. Ka disabuik sado nan dapek, ka ditingga untuak nan pandai. Kok satapak tolong suruikkan, kok salangkah tolong kumbalikan. Kok salah, baloh ka nan bana, ambo nan indak tahu pandai, ilmu di Tuhan tasimpannyo. Sambah taserak ka nan rapek, salam tabuak ka nan banyak. Rundiang kok ado nan sasek, ampun jo maaf ambo mintak. Dibilang-bilang lah Datuak, dicurai ambo papakan, ciek nan indak buliah ilang, sambah dibuhua mati-mati. Sumpah dibuhua mati-mati. Dibukak tarambo lamo, tujuan kato dipikiakan, naiak ka janjang turun ka tanggo, rundiang nan buliah dilahiakan. Wari nan sajak dari dahulu, syariat adat nan bapakai, mulonyo adat ka bapakai, kanda dek gorak datang daripado Allah, wari sajak daripado Nabi, tetap daripado titah daripado guru. Ado nan dari, apokoh nan daripado Allah? Itunyo fa'alul lima yurid, Allah mamperbuek sagalonyo. Mano pulo nan datang daripado Rasul, "Atiullaha wa atiur Rasul wa ulil amri minkum." Ikuik Allah dan ikuik Rasul, dan ikuik pulo pamimpin kamu, yaitu mangikuik sagalo kabaikan, itu maninggakan sagalo larangan daripado Allah Subhanahu wa Taala. Mano nan titah daripado guru, "Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Itu manyuruah babuek baiak dan mancagah babuek nan jahek, nan indak diredai dek Allah. Mano nan adat daripado Datuak, adat nan turun di tanah Makkah, nan talimpah ka tanah Judah, nan lalu ka tanah Ruhun, lalu pulo ka tanah Aceh, sampai ka dalam Minangkabau ko. Takalo maso dahulu samusim maso nan saisuak, ditinjau sajarah alam Minangkabau, evaluasi urang namokan di zaman reformasi iko kini ko. Agak sarato sapangala, tagak dek sarantang dayuang sajo. Takalo maso dahulu, manuruik bunyi nan didanga, kato musako nan ditolong. Kok dunia ko sapamandangan, tanah darek ko balun lai leba, ka lauik alun sacampak jalo. Kok bukik sabingkah tanah, nan banamo Gunuang Marapi. Katik padi panjang bajelo, tumbuah di Padang Koto Tangah, tuo mudo urang lah heran. Kok sabuang kan alah bagalanggang tanah, mandapek tuah kamujuran, tumbuahlah alam Minangkabau. Kok hanyo niniak moyang kito itu, asa mulo-mulo dikaji, jurak jurai nan tigo sapiah, urang batigo badunsanak, bapaknyo banamo Zulkarnain. Asanyo, luhak ka dibagi. Luhak ko inyo bagi tigo, nan partamo luhak Tanah Data, kaduo Lubuak Agam, katigo Luhak Limo Puluah. Asanyo luhak Tanah Data, babatu bungo satangkai, basungai bakayu tarap, bakampuang di baliak bukik, nan banamo Dusun Tuo. Balimo kaum di sanan. Batobek basanga tongah, nan dibuek dek datuak, dek niniak kito, Datuak Tan Tejo Burhano. Niniak Kula namo ibunyo, Indo Biro namo bapaknyo. Pandai maatok sambia duduak, manurang sambia tagak. Sawah gadang satampang maniah, makanan urang tigo luak. Baitu bunyi nan didanga, itu tuturan nan dipacik, sato wari nan dijawek, kini lah tasabuik-sabuik juo. Ujuang labuah Sungai Sungayang, di dalam luhak Tanah Data, duo koto di sanan. Babasa baampek balai, baulaek dan babanda nan dipartuan baru, nan baituan baru, alam gunuang pasisia, limo pintu kayu hilia. Hilianyo badatuak, mudiaknyo batuan. Tuan Kadi di Padang Gantiang, Datuak Mahudun di Sumangiak, Undomo di Suroso, Tuan Kadi di Batipuah. Tuan Tita di Sungai Tarab, Rajo Adat Sutan di Buo, Rajo Ibadat di Subur Kudus, Rajo Alam di Pagaruyuang, nan banamo apa Ampek Basah, pusek jalo kumpulan ikan, mamakai sicerong kuniang. Samburan alam Minangkabau, mangkuto ulak Tanjuang Bungo. Nan kaduonyo tu luak Lubuak Agam. Hinggo Lado Sulamudiak, hinggo Dusun Tunggah Ilia, salilik Gunuang Marapi, salingka Gunuang Singgalang, saedaran Danau Maninjau. Nan katigo, itunyo Luhak Limo Puluah. Kalau nan Luhak Limo Puluah, aia janiah, kasiaknyo putiah, sayaknyo landai, ikannyo jinak. Dari Sisawik Sungai Limang, ka Siluka Pinang Tungga, sampai ka pasisia Pinang Anyuik, ka Sialang Balantak Basi, sampai ka Durian di Takuak Rajo. Di dalam luhak jo lareh, sarato ronah jo hulu, balimo rajo di sanan, banamo pamuncak adat. Nan bajanjang ka Ladang Laweh, bapintu ka Sungai Patai, limpahan Datuak Mahudun, nagari salamat sampurno, cukuik jo adat jo pusako. Langkok jo barih jo balabeh, sarato luki jo limbago, hutang dek kito mamakaikan. Manukuak mano nan kurang, panjang jo singkek paulehkan, kok dek tadak sampai ka baa juo. Lareh nan bajanjang naiak, partamo Koto Paliang, nan kaduo Budi Caniago. Kalau nan Koto Paliang, nan babari nan bapaek, nan baukua nan bakabuang, cuyang bari dapek liliak, cupak panuah gantang babubuang. Kalau nan Budi Caniago, kalau tuahnyo disakato, sagalo rundiang disapakati, lahiakan alah samo nyato, di batin samo kito di hati. Mufakat mako baiyo, batalan mako bajalan, nan bana tampek picayo, nan salah jadi sasalan. Adat basandi sarak, sarak basandi kitab Allah, itu nan adat nan sajati, nan indak lakang dek paneh, nan indak pulo lapuak dek ujan. Kok iduik nan ka dipakai, kok mati nan ka ditompang, dunia akhirat kampangannyo. Urang Padang marantang banang, dikumpa mako dilipek, dilipek lalu dipatigo. Jikok dirantang namuah panjang, elok dikumpa nak nyo singkek, singkek sakiro ka baguno. Ujuik tujuan buah rundiang, nyato tawalak ka ukuran, tabayang barih jo balabeh, bona bak andai kato bida. Dek curiang bari nan dahulu, dek andai pusako lamo, kalau basiang nan tumbuah, ikok manimbang nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Ramo-ramo si kumbang janti, katik indah pulang bakudo, patah tumbuah hilang baganti, pusako tatap bak nan lamo. Biriak-biriak tabang ka samak, dari biriak tabang ka sasak, tibo di sasak tabang ka ilaman, patah sayok tabang baranti, tasuonyo di tanah bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, patah tumbuah hilang baganti, kini bajawek dek nan mudo. Sabaja tantang itu, kini ko lah bulek aia dek pambuluah, lah bulek kato dek mufakat. Bulek lah buliah digolongkan, picak lah buliah dilayangkan. Kok adat alah baisi, limbago alah batuang. Tanduak alah samo kito tanam, darah alah samo kito kacau, dagiang lah samo kito lapah. Tolonglah samo kito kacau, tulanglah samo kito kacau. Manuruik adat di nagari. Suri tagantuang, tanyokan suri tagantuang ka bauleh, lah sasuai rundiang di nan banyak, sapakat kato dibanakan, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan. Gala lamo pusako usang. Adat di alam Minangkabau. Kok ketek diagiah banamo, lah gadang diagiah bagala. Namun bak kato jo lai kini, elok disabuik ka nan banyak, dilewakan kapado nan basamo. Namonyo gala nan dipakai, namo adolah Mukti Zen. Ha, namo Mukti Zen, gala Datuak Mangguang Manadin, suku Malayu, nagari Satarang, Kacamatan Lari Sagoh Laban. Pangkat, sapanjang adat adalah tuo layak, jabatan adalah pangulu andiko. Mulai hari kini, Minggu, tanggal 26 Februari tahun 2023, resmi manjadi pangulu. Ka panjago urang jo kampuang, ka maliarokan anak kamanakan. Sabuliah kito mamintak, salamo baliau jadi pangulu, jadi sitawa jo sadinginlah andaknyo dek anak kamanakan. Bacayo ka urang di kampuang, batambah sumarak adat. Itu tirulah nan dalam nagari, tiruan dalam nagari. Lembak nan daripado itu, nan sahinggo iko kateh, nan sabari iko naiak. Baolah baliau tu nyo sailia samudiak, baolah baiyo jo batido, kok kusuik baonyo ka manyalasai, kok badakik baonyo mandaki, kok ka lapeh samo, kok ka lurah samo manurun, sarantak lalu. Sungguah pun juo surik. Kok batamu di jalan rayo, di pasa di rami, kok tasuok-suok di jalan, kok taisak-isak di tapian, walaupun mano sajo basuo, dalam kaadaan bagaimanapun, namo nan usah kito sabuik, galanyo juo nan kito imbau. Hanyo sakitu panyambahan, kok ado salah jangganyo, ambo banyak-banyak minta maaf. Iliahkan sawah di alai, mudiakkan sawah saruko. Kok banyak bana siriah dalam balai, sado iko dalam tanoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu imam, imam lain. Situ. Selanjutnya, untuk misikan kari, kami minta izinnya kepada pucuak suku di Badi. Dua penyerahan tungkek. Apa nama? Mari. Kembali ke tempat. Dan untuk selanjutnyo, itunyo untuk menyerahkan tungkek, itunyo kami minta kepada Pucuk Suku Mandedang, Datuak Bandaro. Dia hampir dua kali. Perkenalkan kami, dan acara untuk selanjutnya itu kami minta kepada tambahan, kepada Mayo, kepada Datuak Indo. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karano kok dek limo batumpua, namonyo dek ado nan tinggakan itu. Jadi kami minta kapado kito nan basamo, alim ulama, cadiak pandai, sarato jo guru-guru kito, supayo nak salamat sampurno. Kito sangkuikkan nan tinggi, kito sandakan nan gadang, kito tambangkan nan kokoh. Jadi, minta kami dari Sumua Pokok untuak mandoa salamat kapado kito nan basamo. Demikian. Duduk, duduk. Datuak Kono. Sungguahpun Datuak baduo tu sajo nan taimbau ka ampek suku di nagori nan manjujuang sako adat. Bila Maulana jo Tuanku nan tahu di halal dengan haram sarato sah jo nan bata. Sungguah dendang adat limbago hulubalang jo ampang limo jo manti pagawai adat nan baumpamo pagaran koko nan cadiak jo tahu pandai. Tahu di angin nan basiru sarato ombak nan basabuang, dahan ka maengkok, rancang ka mancucuak, tahu alamat kato sampai. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, takilek ikan dalam aia, ikan takilek dalam tibo, lah tantu jantan batino. Nan mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak banaruang, capek tangan indak bamacah. Asa tarantang duo sudah, baati suci muko janiah. Acang-acang dalam nagari sarato kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang sumarak dalam nagari. Hiasan di dalam kampuang nan gadang basa batua, kok iduik tampek batanyo, kok mati tampek baniat. Ka undang-undang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, sarato jo urang banyak. Nan tidak baimbau namo sarato basabuik gala. Nan di lingkuang bari jo balabeh, ujuik tujuan buah rundiang pado sore iko kini nan baumpamo kapa tabang. Tampak balabuah di nan data, di tanah biring sajati, di ranah Minangkabau, sarek tali dengan karek, panuah di minyak nan batuang. Dicaliak sayok nan di ateh, dipandang kapak nan di bawah, lah salamat samparono, ketek tidak dicaceknyo, buek sarupo gajah gajah. Dicaliak iko kapalonyo, tampak lah baliang-baliang angin, ka pangipeh angin lalu, panonton kiri jo kanan. Dalam dibimbang nan baitu, pasang turun angin baranti, kumpalan di tapak tangan Datuak. Kumpalan di tapak tangan Datuak, ragu diambun ka situ ranyai datang. Nan mambuek atau nilai kini tantang dek kami nan basamo. Tampak lah pun nan data tabang badendang, nan tatiyo nyato tajali inggok sana. Api padam kapa baranti, masih dibunuah di pilamnyo. Pintak dipinto dari kami, pilak disajo pamunikan panampang ka pulang ka tampeknyo. Pulang ka tampek masiang-masiang, nyato karibaan surang-surang. Itu sambah dilalukan, sambah lalu salam kambali, jawaban kato kami danga, sambah lah tibo ka Datuak. Cungkak gantang pusako totok, lah tapusu dalam adat nan tarian pusako. Dek ado babuah ranun, pusako bungo kombang, baribo labiah pamenan, bangko duduaknyo rapek, pusako duduak basamo. Nah, sasuai pamenan Datuak, kato Datuak kami tembokan, yo mananti juo Datuak sakutiko. Kami pakai. Adopun tolak kato Datuak tadi, talalai kami sakutiko, talambek sabab dek bukua, sambah sujuik ampun jo maaf, samo kito pulang pado Allah. Samo-samo. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami, indak ka diulang kiliang, indak ka ditikam jajak. Diulang kiliang tu sipituak, ditikam jajak tak samo, disabuik kato limo. Ambo mangambiak pangabisan kato Datuak. Nan malah nan manjadi pangabisan kato Datuak tantang niniak maso kami, alah banamo Salamaik Samparono. Tando Salamaik Samparono lah sudah minum makan di atehnyo, dibati dengan doa. Jadi, sabaliak daripado itu, nan pintak kito ka Datuak, nan taadok kapado kami, kan nak mintak izin turun tanggo dari korong kampuang iko manjalang ka adat masiang-masiang, kan baitu kato Datuak. Bana batua. Sipatan kami mambonakan tuak, tapi samantang pun baitu, sabalun pintak babawi kondak balaku, dek kami nan sapuhun pokok nan taadok kapado Datuak. Tantang di adat dengan adab atau minum dengan makan, tantang di adat jo adab tu kok dak talatak suatu pado tampek, atau minum dengan makan. Makan kok kurang konyang tu, minum kok kurang pueh, kok kurang aman jo santoso, kok kurang sehat jo jahata. Diarap ampun karedo, maaf dipintak pulo kapado Datuak. Mano sakian sajo ka sapo tu. Lah sampai tu. Sampai tu. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami, kan iyolah kato sabananyo. Dek kami nan ka jadi taguah saponyo, sawajah di rundiang nan mandatang, atau di andai nan lah tibo di adapan kami nan basamo, kini tu, Tuak. Nan partamo sakali, tantang dikaduduakkan kami, kok indak talatak di tampek, tu Datuak minta maaf nan sagadang-gadang. Kan baitu kaba, Tuak? Bana. Manuruik pandangan kami, kok duduak tu alah talatak di tampek, Tuak. Kok minum baitu pulo, tantang minum dengan makan, kok makan alah lah konyang, kok minum alah lah pueh. Batando makan lah konyang, minum lah pueh, kok aia lah balabiah dari laleh, Tuak. Kok makan nasi lah balabiah dari cabuak. Cuma nan pintak-pintak kami nan basamo kapado Datuak, niniak mamak nan tigo suku kini tu. Ayo, Nek, mohon izin turun tanggo, lapeh dek urang kampuang Datuak manjalang ka tampek masiang-masiang. Baitu pulo kato, Tuak. Lah sampai, Datuak? Lah sampai. Mulo dipuhunkan sombah, dianjuangkan salam, kan nak sado kato nan sado itu. Kini lah batamu, maaf samo maaf, iyo kito pulang pado Allah. Tantang di pamintaan Datuak, di lapeh ati nan suci, di muko nan sarupo iko, salamaik Datuak nan pai, santoso pulo kami nan tingga, baitu pulo ka sapo, Tuak. Lah sampai, Datuak. Sampai. Tadi kami datang dengan salam, kini kami sudah pulo dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.